Ziyabuya sichithelwe izindlu yabona sifakelwe u-X lapha yonke le line sihlala kuye iyadilizwa impahla zethu nanzi zilapha phandle asazi uba siyolala phi akunzima eFlagstaff guys niyazibonela nathi sure ayinzima ke le nto ithetha ngoba abomama yibantu abasesithatha phi title deed hayi kwafika kwami kwamegcwaliswa indlu kwathiwa iyoba imali ethile ndingaziba ndithi ke mna xa itheni mna lena ndade ndabuza ubana kutheni uqala indlu hayi ndababuza uba kutheni uqala indlu zam ndingathethwa nam